Lech Poznań jest o krok od sfinalizowania trzeciego letniego wzmocnienia. Na testach w klinice Rehasport przebywa Radosław Majewski. 29-letni pomocnik wraca do Polski po 7 latach spędzonych za granicą. W ostatnim sezonie grał w greckiej Superlidze w barwach Veri, gdzie rozegrał 33 mecze, w których strzelił 4 gole i zaliczył 4 asysty. Wydaje mi się, że to był już czas na nas, bo tak naprawdę po Grecji, jakbyś był w Veri, jakby ludzie byli w Veri i to wszystko widzieli, jak to tam wygląda, no to... To się mijało z tym, co było w Anglii przez tę większość mojego czasu, mojej kariery, bo 6 lat tam spędziłem. Tu dosyć szybko się pojawiła opcja, tak? Lecha, powiedziałem sobie, że jeżeli przyjechałem do Polski, no to do dużych klubów i to jeden z nich. I nie zastanawiałem się długo. Znaczy wiadomo, jakieś tam obiekcje po takim czasie za granicą, no to się zawsze zastanawia człowiek, czy to na pewno już teraz, czy to, czy nie. Podjęliśmy decyzję z żoną, no i jestem tutaj na testach, właśnie się spoczyłem trochę. Kolejorz z 9-krotnym reprezentantem Polski kontaktował się już w lutym. Radosław Majewski dał słowo włodarzom Lecha, że jeśli zdecyduje się na powrót do kraju, to skorzysta właśnie z oferty poznaniaków. Wówczas jeszcze nikt nie dopuszczał do siebie myśli, że Lechici będą mieli za sobą tak słaby sezon i nie będą występować w europejskich pucharach. Dla mnie to nawet lepiej, tak szczerze, bo na pewno będą się chcieli teraz odbić, nie? Ja szukam, no można powiedzieć, że po takim sezonie w Veri, gdzie zajęliśmy 13 odległe miejsce i nie walczyliśmy o to przejść, to myślę, że Lech jest drużyną, którą tak jakby krok do przodu zrobię, bo będzie walczył o te najwyższe cele i myślę, że po takim sezonie kiby to jest idealny moment. No i to też jakby zadecydowało o tym. Jeśli testy medyczne zakończą się pomyślnie, to w środę Majewski złoży podpis pod 3-letnią umową z kolejorzem. Lech nie będzie musiał płacić sumy odstępnego, bowiem były zawodnik reprezentacji Polski jest wolnym zawodnikiem po tym, jak rozwiązał swój kontrakt z grecką Verią.